Izo ngandzao, haina mndru ba, mana Mtrume haeleza, eka hubuwa mlango hure bismillah hubaya, apvo ngo harumwa sécurité, e mazetwani wedja pvala kwana undja apvo, wadjamba karina undjia uka isetilwa sécurité. Eka hubuwa mlango kudjara bismillah, utsongezwa ndo dahoni hula problème, hauka haini shetwani djupvira karibu humrani hula, yotsopvira pvala indjie ukana, omlango ula kaudjarwa bismillah na rendzatru, ula kaudjatilwa sécurité, yaani uhama ubulwa. Hama mndru yabuwa omlango yakaribiswe wandru. Haina djini, haina shetwani, ilwezo ni ila, yawona wo mlango, tswa, na rindjo dahoni hula rabaki mbapvi rivumwe hula, e mazetwani wale wadje, kutsuwaona, waswalito wana na fikira mbi, waswalito wana na bange, waswalito wana na twabia mbi, waswalito wana na malezi mayi, yaani wadje odahoni, waswaliti wandru na ndrongo mbi hodahoni, na pvale ajali ndawe. Sababu nini? Kudjara bismillah. Ya, wende wabuwa mlango ula, wa ubaya, kudjara bismillah, utsongeza le daho pia lindjia harumwa danger. Utsongeza mazetwani yo mrani, yadja hodahoni ula. Sababu dawe. Wende wakenda ba yo mlango, enda ba yo mlango, kudjara bismillah, basi, utsongeze mazetwani yo mdjini hula, yadja hodahoni hula, na tsingo tabisha wandru, na unika ndro fikira mbi, na wandru kwatsuzidjuwa. Hayizo Mtrume alayhi swalatu wassalam haeleza tsena, uka besho mrungu lomba hindru, eka hure bismillah, e mazetwani ne madjini wohendzao, wohambe shahula shinu, karitsina mba place pvanu, karina udjuwa rile mba hindru, hauka sitsi ndeki na karidja paro. Eka kudjara bismillah, pvala hukaribise madjini ne mazetwani, wadje wale mba hindru pvanu. Mtrume nde yazamba, yapvo ngotuye mihono ne madjini mlipvwa dzima. Yapvo haina mndru yadja pvala ulo dawe na yatsure bismillah, wonde yakaribise mazetwani ho shahulani hula, pvala ngamtsungo hula na mazetwani, le djini litro mhono kutsuliona, pvaho utro mhono, ye djau, pvala ngotsola we na mazetwani, mwela shahula nyi na mazetwani. Wola yatsure bismillah, wola nde yatsongeza le baya lila pia, yatsongeze shahula shila, shadjiliwa pvala mlawo nyi na mazetwani, ngodjo kapvo hudjitria harumwa danger, wo mndru ulo nawe na shetwani, ulo dawe na mazetwani. Hayizo, mndru nake swiri, ukembe mndru, wandru wala wo dahoni, mndru are bismillah. Ewa, mndru nake swiri. Na wola ulo we naye uke swiri, ukana hasa hari bismillah. Ewa, ngandzo mndru yake swiri, uka hari bismillah, pvaho wewe uke swiri, uka huri bismillah, ye ulo karibu nawe pvala, uke swiri pvahe ukana hasa pvahe hari ye bismillah. Sinon, apvo husa ukaribise madjini hodahoni harumwa shahula shila. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, harudi haeleza tsena ukana, haina mndru udjo kaenda alale ne mndrumshe wahahe, raha we djandja we trandani, ure bismillahir rahmanir rahim. Eka kudjara, husa ukaribisa mazetwani ne madjini, wadja ngwalalo pvala we ne mndrumshe waho ndawe naye. Ewa, Mtrume nde yazamba tsi ndapvi. Bofu, wallahi lazim. Eka mndru haho he trandani, ngolalo ne mndrumme, au ne mndrumshe, kudjara bismillahir rahmanir rahim. Basi pvala husa ukaribisa e mazetwani. E madjini wahamba, namdje rende ralele bure. Ewa, le madjini. Otsamba, narende ralele bure. Dje, apvo mzade tsola, ye mwinyi kadjari, ye mwinyi arilalika. Ah, ye mwinyi aripara. Ewa, pvale mwinyi hapara wandru, pvala hulala ne mndrumshe waho, na pvala ngapvo mazetwani pvala ngwatsungo mkomeya komeya nawe kutsuwaona, pvala ngapvo mazetwani watsungo komeya mndrumshe waho nawe kutsuwaona, hauka kudjara ila bismillah. Wala madjini ngwatsungo hamba, namdje rende ralele bure. Sababu hindri, ye mwinyi harikaribisa kadjara bismillah, haribuliye liberté ukana rende. Na pvala, subhanallah alazim, wende pvala ngado ne mndrumshe waho halali, kutsudjiriwa, kutsina hamvi, kutsina santima, uka madjini wasa wadja. E madjini wasa wadja warenge place ngo pvala, ngwatsungo menyeze fikira, wamenyeze ndrongo, wakati mndrumme ambe, mi ntsina dja, wasa wautowa ze nvu, warenge place, wala mazetwani wadja wautowa ze nvu, warenge place, wadja wautowa yamvi, watowe mndrumshe yamvi, watowe basi. Hayizo, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ba Mtrume haeleza, haina mndru udjo ka uhondrana ne mndrumshe wahahe, eka kadjara ye bismillahi arrahmani arrahimu, yapvo nazidjuwe, ya ukana, yapvo hasa karibise madjini ne mazetwani, wadje hwe trandani hula, na pvo wanadamu wasa warenge shizungu, bofu, wandru wasa warenge shizungu, warenge shizungu, mndru ngu uhunga, wandru ngwabule bofu. Ye Mtrume, bofu pveza udje, tsamba mdjo, ndjo pveza ntimizi, ndjari mwe po ya mwiso pvasa, ye Mtrume hatsamba ukana. Bofu, eka mndru halola, hau halolwa. Mtrume sallama, Aisha wandja ho fukoni, Aisha harenge dziwa hamnika hano. Mtrume hano enusu hanika Aisha hano. Ye swahaba Mtrume haswali raka mbili. Basi sisi nde contraire. Bofu. Eka wandru wandjia ho shamburoni, e mdrume ne mdrumshe, kwatsufanya izo zahe dini. Mndru katsuswali raka mbili ya shukuru ya Mungu. Mndru swali raka mbili. E mndru mme katsuswali raka mbili. E mndru mshe katsuswali raka mbili. Kwatsuna ledziwa pvala harumwa ze raka mbili. Non, non. O Wakomori nde contraire. Ngondo wano ledziwa ho saleni. Hula walo wandru wado zina. Ewe ye. Hano do saleni. Hano ngwano dziwa ho saleni. Na mwone n'importe quoi. Ye wambilwa mndru andje ho shambroni. Ye ne mndru mshe wahe wa halali. Hayina mndru aswali raka mbili. Eka watimizi ze raka mbili, mndru anike mndru wo mdumu wa dziwa yanu. Ili ye ndola yike ndjema, ndrahafu hama ndele dziwa lila pvo lo ndjema la baraka. Halafu Mtrume harengo mhono hahe, hakaza Aisha pvanu harumwa uso, haombeleya dua, hamba, اللهم إني أسألك خيرها وخير ما خلقت له، أو وخير ما جبلت له، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت له. Mtrume haomba dua, hamba Mnyezi Mungu nike kheri yahe mndru mshe woyi, unihifadhwi ne shari shahahe. Yaani, apvo hakaomba dua. Basi iyo tsi nde namna wandru wakofanya Wakomori. Dana, mndru ngondo salini waninkwa dziwa ho salini wanu, na pvala ngwazinao. Ngwaninkwa dziwa wanu ho salini, na pvala ngo harumwa dansi, ngo harumwa madjimbo ya ukumbi ngwazinao, ngono ledziwa harumwa uzina na dansi. Sha katso ho shambroni ya, ho shambroni eka wandru wawaswili, wandru ngwatriyao madjimbo ya slow, wandru watriya ya zuku, le shamburi lekeziwa, mndru mme ngu upa, subhanallah alazim. Mndru mme ngundjo shambroni, ngubaliwa na zuku, ngubaliwa na madjimbo, ngubaliwa na uheza, na uheza. Pvahe mndru mshe, hasa atra djimbo la zuku, na tsidji lovu, na tsidji ndopvi, na mahabateni, na shihindi, na kutsukutsu hota. Yaani, e shamburu isa ikaribiswe mazetwani. Mazetwani wasa wakaribisiwa, ze habari zindja mazetwani, Mnyezi Mungu narihifadhwi, hauka ngasi harimwa danger, ya uka, zila za ukaribise mazetwani, ndizo wandru wafanyao ho malahoni, wekaribisa wala mazetwani. Iyo nde numéro 7, fundi ili ndjo pveza nitimizi o wakati usauhisa, Mnyezi Mungu yarinike za kheri, yarinike za baraka. Iyo nde numéro 7, ngamvumbuo e numéro 8. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka. Hayizo, wandru wandjiyao harimwa ze shamburu, mndru asenda pvale, be mndru katsuenda aswali ze raka mbili pvale, katsushukuriya Mungu pvale, katsu pvale. Sha, ngwatriyao madjimbo ho shamburoni pvala, mndru hatriya pvala, ndene mndru mme mndru mshe. Subhanallahil azim, Mnyezi Mungu narinike za kheri. Hayizo, ye numéro 7, hayina mndru udjoka ubuwa mlango ho dahoni, au udjoka ubaya mlango, reka ngo ubuwa ubandani, reka ndo shamburoni, reka tsi zinda hupvini, mndru nadure bismillahi ho ubaya, ure bismillahi ho ubuwa, ngo heyo ho itrandani, ure bismillahi, ili uhifadhwi ne mazetwani. Wende ngo lomba hindru ure bismillah, huono mndru yadja pvala, yatsura bismillah, umwambiye yapveze yare bismillah, ngono hata Mtrume hamba eka udiwaze bismillah omwandoni, sha pvo hari hwesheleya, mndru tsopveza hamba bismillahi awwalahu wa akhirahu. Za barindi, ili upveze udunge wala mazetwani. Pvala hwandiso hula, udala kwara bismillah, Mtrume hamba hini wakati udjo hesheleya, mndru tsopveza hamba bismillahi awwalahu wa akhirahu. Yaani bismillahi rangu mwando hata mwiso, yapvo hayina shetwani ulo pvala ngo pveza, na pvezele za tubata siri dungwa, yapvo hata udjo ure bismillah, pvala hayina shetwani ya wahiya ndjiya pvala yandiso hula, nge pvizo yendzayo, hauka husa hure bismillahi, udjiprotéger, uhifadhwi na ila mbahe. Watukufu, ngamdjo harimwa ye point ya mwiso, wakati uhisa, amina dakika 2 basi, 2 minutes. Ngamina 2 minutes basi, e point ya mwiso ya pvasa, nda yinu yamba ukana hayina ulo na hamu, hayina ulo na huzuni, na ishiliye ze ndrongo mbili zinu basi, ze hamu ngazidjo uroha. Fundi, ngamhuniko ndrongo ndraru basi. Nde point ya mwiso, hayina ulo na hamu, hayina ulo na huzuni, basi, na ishiliye ze ndrongo ndraru zinu vite fait, niziye nitowe Fatiha. Fundi, epveza, yo nde point ya mwiso, ngamdjo niyo apvasa, Mnyezi Mungu arinike za kheri, arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono na bahati ndjema. Ngamdjo oharimwa e point ya mwiso iyo, hayina ulo na hamu na hayina ulo na souci. Raha nedjadjo harimwa ye point ya mwiso iyo, namnisamihi bo watukufu, nikaze mna miwani woyi, raha nedjadja point ya mwiso, ba iyo ngiyo na dakika 3 basi. Hayina mndru ulo na hamu na souci ya ishiliye ze ndrongo izo. Namnisamihi nikaze mna miwani woyi wahe flou, na miwani mtiti nikaze. Nimdjulizeni ukana, insha Allahu Taala, ye samedi yidjawo, eri darasa ngwadjo udjihundra, yiho Ndrude ya Mbwankuu, na ho mdjini Bahani, oharimwa Itsandraya, wapvehe mapesa ya upréparer omsafara wahe mna mwana mtiti, ikao nge ho mdjini Ndrude, ngulindwa apashiye nde ho lapitali, nane mwanamme ulo mwade, ho mdjini Bahani, yende ya prépare msafara, ya pashe. Tsika ukaze mna miwani wa spécial, ili retinier GM spécial, haina mdru ikao ndo ya participer ze ndjema zinu, nana haina udjo participer, apvaya he samedi, eri darasa wadjo kenda ho mdjini ho, na mwatine GM spécial, ngaridjo utowe fatiha ya hawo, ze ntsihu zinu, eka mwaha wa nyumeni wandisa, unu mwaha wa nyumeni ridjo handisa imarda wa mercredi, awwalu Muharram, mwaha wa nyumeni ridjo ka wandisa, ngaridjo utowa fatiha ze ntsihu izo, no usiku wa Ashura, insha Allah. Haina mdru ya partager, au ya participer ze ndjema zinu, na mwatine GM tsika ukaze miwani spécial, niwanike grade na noti, haina mdru ikao Mngu amkusudia fanya ze ndjema, raili omwandoni, ye mna mwana yaka upashia mtsorale, yaka uroha Komori, ze billet zahahe, na mdzadze hahe, ne représentant wa eri darasa, rawapveha Madagascar, ne mapesa rapveha iho juzi tsena, ili ze traitement zido endelea, na yo ridjo ka upveha tsena, yahe opération, na ritiye GM spécial, nane yahe mwananyasi ulo iho Maore, iho Madagascar, ye mwade ulo Ndzuwani, ye billet isa ngetsahwao, ye visa he ngetsahwao, sa zindjia ndziani ufanye billet, yadjo kaenda ho lapitali ho, izo pia ngarishukuriao. Haizo na mwatine GM, haina mdru ya participer, 1 franc yapvo, Mnyezi Mngu namlipve ndjema, rayere famille ro wana, nana haina ikao, ngena mo wa imani, ngudjo kandza participer, esare mdjulizani, insha Allahu, ngamdjo harumwa epvo ya mwiso, haina mdru ya paroti yaho niyani, yawone mna mwana wola, kokwahe yakaulila, amredjezo, haina mdru yaka yawone video, yahe koko wola mumrude, yakaulila, he mna mwana yazalwa, lo mwade yandzo yapashiye, au yaparo wona ye video, yahe mdru lo bahani, ye ziungo zilo mbwade yatso udjua na ingena wana, ibidi yapashiye, yaka yaparo tiya niya, uka Mngu yamkusudiye, erisare mdjulizani. Ngaridjo ka iho eri darasa, ngedjo ka ho mdjini ho ye samedi inu idjao, idjo ka nde le 22, insha Allah. Maudu lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, e ma représentant walio Moroni, ngwalindwao, wabale mapesa, hwenda ho mdjini Nrude e samedi, no ho mdjini Bahani, insha Allahu Taala. Eza Nairobi, iyo rinika ze membres, ngaridjo uvumbue madzina heze membres, reza Tours, reza Chambéry, izo pia ngaridjo uvumbua pvanu, sha ngamlindo wapvehe pia, wapveha Nairobi wapvehe, wapveha Madagascar wapvehe, ngaridjo uvumbue madzina heze membres izo, haina wandru, riwatole fatiha ne makusada hawo. Sha tsikandza neshelezize, ukana insha Allah, GM spécial, rishukuriya Mnyezi Mngu pvo warihana mo, ramba ndrongo, rasa radjua o usiku, rauhimida bo Mngu, uka déjà risa rikaze uka nde samedi, yapvo walo Nrude wasa waishiya harumwa e video yinu, yapvo ngwalindao e ma représentant darasa iho Nrude samedi, wawapveshe mapesa ya uprépare o msafara hauwe, mna mwana uwo, na walo Bahani wasa waishiya, GM spécial, haina mdru ya participer, harumwa wo wade wanu, ro wasa wapashiya walo lapitali, raro walo Ngazidja waili, ne mdzima ulo Ndzuwani walindao wapashiye, na haina paro tiya niya, yadjuo kana, ngasina ntsu nne basi nde zabaki, eka mdru akatiye niya participer, zahe mna mwana Mrude, au ye Mbahani, ngodjo djuo participer maudu lundi, ne mardi, mercredi, jeudi, vendredi, baanda yapvo, apvo sa zipviri, apvo kudja kusudiwa, ngodjo participer zindrwadje. Sha eka ukana niya, au ngawe ne niya, ukazi hutabisha, hudjwandza uparticiper, eri darasa, ngedjo henda ho mdjini Nrude, e samedi idjao no mdjini Bahani, eshele haina mdru ya wahi yatiye niya, yadjuo kana ngena ntsihu nne basi, yadjuo wahi ya participer, e wandzo ya participer, raha eri darasa wedjenda iho, wabaliya, wahenda, uparticiper yo Mngu adjo kusudia. Bismillahi, ngamdjo harumwa epvo ya mwiso. Yepvo ya mwiso ndairi bo fundi, Mnyezi Mngu arinike za kheri, Mnyezi Mngu arinike eza baraka. Fundi Beza, ngamdjo harumwa epvo ya mwiso. Haina ulo na hamu harumwa e maesha. Haina ulo na huzuni eze habari. Ngamhuniko ndrongo ndraru basi. Fundi Beza, ambezo ndjo wakati wisa. Harimwa ye hadithi al-Qudsi ngamhuniko ya mwando. Enda yi, hadithi al-Qudsi yamba ukana: من أصبح، من أصبح ساخطا على الدنيا فكأنما أصبح ساخطا على ربه. Ya salam. Bo fundi, haina ulo na hamu na susi. Ye hadithi al-Qudsi yamba dje? Haina mndru yadjuha pvo tasi, yalo na hamu na susi, yaheleya Mngu usiu ne ze taabu ne maesha. Haina mndru yaheleya usiu ze taabu ne maesha. Wo nge hama hahele ya mungushi za barindi. Mnyezi Mungu ngurambiyo ukana, ya ibna Adam, ebo mwanadamu. Ehe. كما لم أسألك عبادة غد لا تسألني عن رزق غد. Mnyezi Mungu hamba ukana, mwanadamu, ndjahuzisa za ibada udjoka ufanya maudu. Ndjahuzisa. Pvoko maudu kayadja. Iyo nde namna pvoko utsidjipanse, she hitswa ha problème, ne mariziki ya maudu, ne zidjoka huhundra maudu. Ba izo Mungu ngudjuo, Mungu asa hwandzishiya. Makini mkana baraka. Ya Latwif. Bofu. Heni ulona hamwishiya. Mnyezi Mungu ngwambo ukana, kadjahuzisa za ibada za maudu. Mungu kadjahuzisa. Ye adhuhuri ya maudu uhiswali. Mungu hamba mi ndjahuzisa. Pvoko izo kazidjadja. Kadjahuzisa ila answiri ya maudu. Iyo kayidjadja. Kadjahuzisa. Mungu ngwambo, eze bari ndini ulona hamu ne riziki yaho ya maudu. Ze bari ulona hamu ne santé yaho ya maudu. Ze bari ulona hamu pvanu wana ngwadjo kadje maudu. Iriziki ya mkana mo kayisa. Eka Mungu hawihana mo hata maudu, bahi riziki yaho ya maudu ne santé ne zaho wana, izo Mungu asa uhantsiza. Ye ngawena hamu yende. Mwana, ngawena hamu nendi yani. Allahu Akbar. Ishiya hadith al-Quds. Mungu asi wambiya, kahuzisa ibada za meso, utsofanya ibada jeje, utsosoma. Mungu kadjahuzisa. Uke maudu ngodjo kusoma Kur'an, Mungu hamba ndjahuzisa ndrongo za maudu. Ngasi harimwa eza leo, ye uswali adhuhuri leo, ye uswali lanswiri leo, ye usoma Kur'ani leo, ye ushele ndeza leo. She za maudu, Mungu hamba mi ndjahuzisa ibada za maudu. Hauka iyo raka idjadja. Bahi nde namna iyo wiyo, utsinuzise riziki yaho ya maudu bo mwanadamu. Wala utsikane hitswa udo djampeshi. Ye ba maudu ngarudjo lende. Ye riziki ya mkana mo kayisa. Eka ngawena mo maudu, ba ye riziki ya maudu yotso udja. Ye pvanu mdzadze nge mwade, maudu eka idja, o unono wotso udja. Eza maudu ngazidjao kamakini, lala tranquille sha itso. Ze bari ndi, إن الهموم والأحزان لا يلغيان المصائب. Hauka hamu na huzuni, hamu na huzuni, yo kayishandje ndrongo. Yapvo ngotsolala na hamu bure udjitabishe sha itso. Mdjo unambiya, c'est vrai, c'est pas vrai. Je, ze hamu udjo ulala nizo, ne ze soucis, ngotsofikiri mesha, ne ze mbwa, ne ze ta, no one. Iyo ngotsodjitabisha sha itso bure. Je, pvoko ngodjo kofikiri hata yo tsi nde djoka ushandje, ye djoka hunika Mungu. Ewa, Mungu nde djoka hubuliya. Kulala wasi uha warantsize hamu ne ze soucis. Pvoko eka ngawena mo, eya uhantsi na mo, hauhantsiza ne riziki ya maudu tsena. Eka Mungu ahantsi wana ho na mo, hauhantsiza riziki yaho ya maudu. Eka Mungu uhantsi na mo, hauhantsiza ne santé yaho ya maudu. Basi, hamu na soucis, izo zo kazibadili ndrongo. Kudja poresha mndru yalala yalona hamu hata, ye hamu ila yabadili ndrongo. Ye ngodjo ka undja hamu, ngedjo hunika unono. Ye hamu ila, ngedjo ulekezo wana ho. Ye hamu ila, ngedjo ulekeze maesha ho. Ye souci ila, ngedjo utola ze tabu zaho. Rien. Hutsoka udjitabishe la tête bure. Hutsoka udjitabisha ye mémoire bure. Lala tranquille mkana baraka. Lala makini mkana baraka. Uke makini, إن رب اليوم. Ye Mungu wa leo, wo nde Mungu waho wa maudu toujours. Ne yatsudiwaza leo, kana uhudiwaza maudu. Ili nendeleye bo mwanama mkana baraka. Ili nihwendeleye ndjopveza ntimizi baze miniti ngazihisao mwishizoni. يا صاحب الهم. Mwanama ulona hamu. Ulona na mahuzuni, na soucis, maesha, tabu, maradhi, problème, ndrongo kasikiri, djau, maesha, djau na djau, tsitsa, ngawena ndrongo katsukiri, ngawena ndrongo fulani, husana. Ani, zitabu ndo zindji. يا صاحب الهم. Ewe mwanadamu ulona hamu. إن الهم منفرج. Ze hamu izo ngazidjo ulawa. Bofu, il faut ngazidjo ulawa, ngapvo usiku ngazidjo ulawa. Bofu, والله العظيم. Kapvatsi tabu za paro yenshi daima. Wala kapvatsi raha ya paro yenshi daima. Kapvatsi furaha ya paro yenshi daima. Wala kapvatsi huzuni ya paro yenshi daima. Renge mbapvi yote hotsoni ahunote. Bofu, يا صاحب الهم. Ewe mndru ulona hamu yahe maesha yaho no wana, neze tabu, neze maradhi, na djau. إن الهم منفرج. Ze hamu izo piya ngapvo usiku ngazidjo uroha. Uke harimwa furaha, uke harimwa raha. Ze mbwade izo ngapvo usiku zidjo ulawa, ze maradhi izo. Ze tabu izo ngapvo usiku zidjo ulawa. Bo fundi, wallahi l'adhim. Kapvatsi tabu za Mngu kadja paro nika mwanadamu tabu daima imesha. Mngu kadja paro nika mwanadamu tabu ya problème emaesha yahe piya. Jamais. Iyo Mngu kadja paro nika shumbe shahe. Mngu yena rehma. Mngu urandza urisikini.